Tere, hea õppija! Mina olen Maria Murumaa-Mängel ja ma töötan Tartu Ülikoolis Ühiskonnateaduste Instituudis meediauuringute kaasprofessorina. Ja see väike videoloeng on sulle esimeseks, võib-olla jätku, võib-olla meeldetuletuseks sellisesse teemasse nagu kvalitatiivsete uurimismeetodite liikumine veebikeskkondadesse ja täpsemalt vaatleme siin intervjuude läbiviimist ja planeerimist. Mitte tingimata siis selles järjekorras. Kõigepealt mõtleme planeerimisele ja siis võib-olla paar sõna ikka sekka ka selle peale, et kuidas neid siis läbi viia. Nii, hakkame kuskilt minema. Kindlasti saab teile vastavas õppekeskkonnas, kus te tegutsete, kättesaadavaks lisamaterjale. Seega päris palju tähtsust on siin sellel, et sa oleksid selline iseseisev ja motiveeritud õppija. Loodetavasti saad sa sellega suurepäraselt hakkama. Minu kogemus kvalitatiivsete uurimismeetoditega on tänaseks juba üsna pikk, sest ma olen oma 10-15 aastat viinud läbi väga erinäoliseid uuringuid, mis käsitlevad seda, kuidas inimesed internetis käituvad, mis nad sotsiaalmeedias teevad, miks nad niimoodi käituvad, milliseid suhtlusnorme nad tajuvad, seal eksisteerivad ja nii edasi, nii edasi. Lisaks olen ma hästi palju saanud juhendada väga erinäoliseid ja ägedaid töid, kus sageli on kasutatud ka kvalitatiivseid meetodeid ja eriti siis just nimelt intervjuusid. Ja nendele töödele ma siin läbivalt püüan ka viidata, nii et dspace.ut.ee-st leiate need tööd kindlasti ka üles. Hakkame minema. Kõigepealt annan kohe lugemissoovituse, aga hoiatan ette, et siin on näha selline ainult esikaas, aga tegelikult siis see raamat on umbes nii paks. Ja sinna on kogutud kokku kõik võimalike digimeetodite ülevaated Eesti parimatelt teadlastelt, kes siis kõik omavad mingisugust spetsiifilist ekspertsust ühe või teise meetodiga. Kuidas mõista andmestunud maailma on selle raamatu nimeks. Ja see tuli välja vist, kas ta oli 2020 või 2021, vabandust. Tänaseks on aeg juba selline kõik kokku sulandunud. Aga seal on üsnagi värsked näited, üsna kaasaegsed näited ja see raamat peaks kehtima ja olema kasutatav veel mitu head aastat. Sealt leiate ka ühe peatüki, mille olen kirjutanud mina ja just nimelt siis veebi intervjuudest ja just online intervjuude selline pikem ülevaade. Muuhulgas on seal ka kirjas sellest, kuidas teha veebis fookusgrupi intervjuusid ning pisut olen kirjutanud ka projektiivtehnikatest ja loovuurimismeetoditest just nimelt digiplatvormide kaudu. Lisaks ma arvan, et siia sobivad väga hästi lugemiseks selle kogu temaatikaga sobivad hästi need suured sissejuhatavad peatükid, mille autoriteks on siis toimetajad Anu Masso, Katrin Tiidenberg ja Andra Siibak ning üldse, tasub seda raamatut sirvida, seal on igasuguseid nii kvantitatiivseid kui kvalitatiivseid, nii sotsiaalteaduslikke kui ka hoopis teistest distsipliinidest pärit meetodeid ja see peaks olema silmi avardav lugemine kõigile. Häbitu reklaam, aga ilma igasuguse isikliku kasuta siinkohal. Keegi ei maksa mulle selle eest, et ma seda reklaamiksin. Ma tõesti arvan, et see on väga hea kogumik. Sobib hästi täiendamaks nii kvant kui kval meetodite õppimist. Ja kui alustame pisut kaugemalt, siis räägime ära, et online meetodeid saab väga laias laastus või veebimeetodeid saab väga laias laastus jaotada kaheks. Osad meetodid on sellised, mis on nagu vanad uued. See tähendab, et meetod ise on juba suhteliselt kaua aega eksisteerinud. Etnograafilised meetodid, intervjuu, fookusgrupp, isegi pilgujälgijad. Vanasti pandi suured pilgujälgimismasinad, kaamerad inimestele pähe, et vaadata siis, kuhu nad näiteks lehte lugedes silma suunavad. Et ühesõnaga, see meetod ise ei ole, sellel ei ole mitte midagi pistmist kaasaegsete tehnoloogiliste uuendustega, vaid nad on nagu suhteliselt vanad olnud. Aga nende tänane kasutus ja see keskkond, kus neid meetodeid rakendatakse, on uus. Siis on terve hunnik selliseid meetodeid, mis on nii-öelda uued. Et neid meetodeid enne ei olnudki. Enne kui tehnoloogia ja meie selline igapäevane tehnoloogia kasutus jõudis teatud kohta,
Enne seda neid meetodeid lihtsalt ei eksisteerinudki. Siin all mõeldakse eelkõige tavaliselt selliseid avaandmetel ja suurandmetel põhinevaid suuri big data või selliseid kvantitatiivseid lähenemisi ja sotsiaalsete võrgustike analüüse ja nii edasi. Need on oma loomult hästi sellised empiirilised, ehk siis sul on terve hunnik andmepunkte ja siis sa pead lihtsalt olema väga kõva käpp selles, et näha seal mingisuguseid seaduspärasid, märgata mingeid mustreid. Aga nad on väga empiiriliselt oma olemuselt reeglina. Ja pluss muidugi on uued teemad, vanad meetodid, ehk siis, et meil on võimalik täiesti klassikaliste vaatluste ja füüsilises ruumis üks ühele tehtavate, ma ei tea, süvaintervjuudega uurida uusi fenomene, näiteks inimeste sotsiaalmeedia kasutust. Sa ei pea seda tegema sotsiaalmeedia platvormidel, sa võid seda ka kutsuda inimese intervjuule ja istuda maha füüsilises ruumis ja rääkida uutest teemadest. Ja sellised mõned niidid ka, et kui teid see teema rohkem huvitab või on vaja kirjutada peatükki, näiteks mõned lõigud selle kohta, siis võiks lugeda Rogersit, kes tema eristab siis digitaalsena sündinud meetodeid ja digiteeritud meetodeid. Et siin see on selline niidijupike, mida ise edasi harutada. Kui me nüüd aga läheme veebiintervjuude juurde, siis järgneva lühiloengu käigus ma räägin 2 dimensioonist. Et meil tekib sellised 4 erinevat tüüpi veebiintervjuusid ja nad moodustuvad 2 telje põhjal. Üks on see, et kas asi on asünkroonne või sünkroonne. No kui miski on sünkroonis, siis see toimub üheaegselt. Kui see on asünkroonne, siis see tähendab, et need 2 või rohkem osapoolt tegutsevad üksteisest sõltumata. Ehk nad ei pea tingimata olema samas tempos, samas ruumis, samas ajas üksteist peegeldama ja nii edasi. Et asünkroonsus, sünkroonsus ja teine on siis see, et kas tegemist on kirjaliku või suulise intervjuuga. No lisaks muidugi saame siia tuua täpselt selle sama, et kas see on veebis või füüsilises maailmas ja igasuguseid muid telgi ka, aga ütleme siis, et lihtsuse mõttes, kui me räägime veebiintervjuudest, üks ühele toimuvatest intervjuudest, siis jagame need 4. Kõigepealt on meil siin nimekirjas asünkroonsed kirjalikud veebiintervjuud. Ja siia juurde tasub endale lihtsalt ette kujutage ette, et intervjuu toimub e-maili teel. Aga te ei ole enne kokku leppinud, et hei, teeme nüüd ühe hästi intensiivse edasi-tagasi e-mailimise näiteks, ma ei tea, neljapäeval kella 3-st kuni 5-ni. Vaid küsimused saadetaksegi üle väga pika aja ja vastused tulevad ka üle pikema aja. Inimene küsib, inimene vastab siis, kui talle sobib. Uurija võiks muidugi olla kättesaadavam, mitte ainult siis, kui talle kunagi sobib, vaid nagu pisut aktiivsemalt, sest et temal on ju seda uuringut vaja. Aga väga sageli just nimelt need, kes on intervjueeritavad, neil on aega, võimalus sõnu sättida ja vastata omas tempos. Oluline on see, et kui sa oled uurija ja tahad teha asünkroonseid kirjalikke veebiintervjuusid, siis tea, et see võtab aega. Tea, et intervjuu küsimusi ei saadeta kõik järelikult korraga ette, sest kujuta ette siis, kui alamotiveeritud oleksid inimesed vastama neile. Vaid neid saadetakse jupi kaupa, 1, 2, 3 kuni 5 küsimust korraga ja see annab ka võimaluse sul lugeda vastuseid ja vastuste põhjal küsida mingite asjade kohta täpsemalt. Sellised intervjuud sobivad siis, kui te tahate anda ekstra palju agentsust ja võimestatust inimestele, kes on vastaja rollis. Et nad saavad oma tekstid üle lugeda, nad saavad pikalt heietada, kui nad seda soovivad ja et neil on võimalik siis nii-öelda omas tempos ja põhjalikkuses vastata. Näiteks, ma ei tea, eluloo uuringutes kasutatakse seda vahet ja vahel. Intervjuu puhul siis tuleb teada seda, et see kõik, et see on oma tempo ja oma põhjalikkus võib tähendada, et intervjuu läheb ajas pikaks. See näiteks ei pruugi mahtuda sinu bakalaureusetöö ajagraafikussegi. Muidugi teiselt poolt on võimalik, et need inimesed, kes ei ole väga motiveeritud osalema, nemad kirjutavad hästi pealiskaudselt. Lihtsalt normaalselt läks. Selle asemel, et anda sulle pikka vastust. Pluss on see, et sul on kohe olemas kõik transkriptsioonid ja sellega ei pea enam üldse kuidagi maadlema. Aga loomulikult miinuseks on see, et mitteverbaalne on puudu. Et sul ei ole võimalik näha seda, kuidas inimene reageerib, kui pikalt ta millelegi mõtleb, kuidas ta otsib õiget sõna, millised sõnad tal esimesena tulevad keelele, millised tulevad parandusena. Need kõik on üliolulised detailid kvalitatiivsetes uuringutes.
Nii et siis e-maili intervjuud võivad sobida vahetevahel, aga siin tasub kindlasti läbi mõelda, et kas see on minu jaoks kõige mõistlikum. Siis on asünkroonsed suulised veebiintervjuud, mille kohta kahjuks nagu metodoloogilist kirjandust väga ei olegi, sest et seda ei ole väga kasutatud siiamaani. Ma arvan, et see on alakasutatud tüüp intervjuusid ja just nimelt sellepärast, et vaadake, mis on viimastel aastatel juhtunud üks ühele nagu chatipõhise kommunikatsiooniga. Hästi paljud inimesed on ära harjunud ja võtnud omaks voice'id, need väikesed minutipikkused häälsõnumite saatmised. Ehk siis sa ei pea enam trükkima, vaid sa saadad voice'i. Samamoodi oleme me suhteliselt ära harjunud ka selliste lühivideo žanritega. Et kui me kujutame endale ette, kuidas võiks minna üks asünkroonne suuline veebiintervjuu, siis on põhimõtteliselt nii, et mina saadan oma osalejale sellise lühikese video, kus ma vaatan talle kaamera silma kaudu otsa ja ütlen, et tere, hakkame siis intervjuuga pihta. Minu esimene küsimus on see, et ole hea, meenuta esimest korda, kui sa üldse mäletad, et sa internetis käisid. Kui sul vähegi on võimalik ja meeles see, et mida sa seal tegid. Saadan selle klipi ära. Selle peale saab minu loodetavasti siis inimene, kes on eelistanud sellist tüüpi intervjuud, saab selle klipi kätte, vaatab, mõtleb, paneb oma kaamera käima ja hakkab rääkima, et see oli vist mingi mängukoopa asi või mina ei mäletagi täpselt. Igatahes kuskil mingis mänguvärgis ma kooserdasin ja räägib sulle siis, ütleme näiteks paari minuti jooksul oma esimesed tundmused ära. Saadab sulle ära. Siis sina vaatad selle üle, vaatad, mängukoobas, nii hea alateema on. Küsid järgmise küsimuse näiteks, et sa mainisid mängukoobast, et mängukoobas oli tollel ajal tõepoolest väga populaarne ja vormistad mingisuguse järgmise küsimuse selle pealt, saadad talle selle klipi ära. Siis võib olla pikk vaikus, sest et tal ei ole praegu aega sellega tegeleda. Ta vastab sulle jällegi omas tempos, näiteks homme tuleb järgmine klipp. Ma pole kunagi väga näinud, et meie töödes seda kasutatakse. Aga ma arvan, et siin on peidus paljudki, sest et ta on üsnagi madala. Inimene ei pea väga palju pingutama selleks, et seda tüüpi intervjuus osaleda, eriti tänases ühiskonnas, kus meil on nutitelefonid on suhteliselt kenasti saadaval. Seega, kui te tahate seda metodoloogiliselt edasi aretada ja arendada, siis võtke minuga ühendust. Ma hea meelega aitan teid selles. Ja siin on soovitatud selles väheses teaduskirjanduses, mis ma välja kookisin selle kohta, on soovitatud, et seda meetodit võiks kasutada sellistes gruppides, kus seda tüüpi kommunikatsioon ongi tavaline, et näiteks influencerid tunnevad ennast ja iseenda kohta klippide tegemist nagu sellise tavapärase osana meediarepertuaaridest, et siis äkki see võiks neile sobida. Et kui te tahate midagi influencerite kohta uurida, aga ma julgen väita, et tänaseks on see praktika liikunud ka teistesse gruppidesse. Ja siin sarnased miinused, et sa ei viibi ikkagi inimesega ühes hetkes ja see ongi asünkroonsuse suur miinus on see, et iga kord, kui me läheme ja inimesega viime uuringu läbi, olgu see siis, ma ei tea, et las ma mõõdan su ajulaineid või olgu see, et istume 2 tundi ja räägime mingisugustest mineviku kogemustest, mis sul on olnud, siis tekib uurija ja uuritava vahel teatud selline emotsionaalne side. Mitte üldse, see ei pea üldse sügav olema, aga ikkagi me oleme ühises ruumis, ühises ajas ja meie vahel on teatud selline lähedus. Mis siis, et see võib olla akadeemiline, lähedusi on väga erinevat sorti. Aga seda ei teki väga kergesti asünkroonsetes tekstides või vähemalt, see võib tekkida, aga see ei pruugi tekkida. Ja seda võib olla raske tajuda, et milline see meie omavaheline dünaamika siis on. Ja see võib tekitada ebakindlust inimestes. Siis liigume edasi, on sünkroonsed kirjalikud veebiintervjuud ja sünkroonsed kirjalikud veebiintervjuud on kõige tüüpilisemad chatipõhised intervjuud. Lepid oma intervjueeritavaga kokku, saame kokku sellel ajal, seal võta endale tund aega ja kirjutame lihtsalt chatis. See võib olla väga mugav, sellepärast jällegi, et inimesel on tajutud anonüümsuse tunne ja kui te kasutate veel anonüümseid chati mingisuguseid platvorme, siis võibki olla täiesti anonüümne. Ja tal võib olla lihtsam vastata, eriti tundlike teemade puhul, kui keegi ei jõllita teda niimoodi. Et teatud teemade puhul on hea kasutada kirjalikku vormi. Näiteks Merili Heinalo uuris 2015. aastal seda, kuidas teismelised kasutavad Ask FM-i platvormi ja kuidas seal kiusamisse sekkutakse või ei sekkuta. Ja see oli hästi raske teema ja me teadsime, et kui sa jõllitad 13-aastasele silmamuna sisse,
ja küsid neid küsimusi, siis ta ei vasta sulle, ta läheb jumala lukku ära, et see on ebamugav teema, eriti kui sa oled ise olnud kiusaja või lihtsalt pealtvaataja või passiivne, nagu mitte tegutseja mingites kriitilistes olukordades. Ja seetõttu Merili tegigi kirjalikud intervjuud ja see oli väga-väga minu meelest põnev kogemus, ka metodoloogiliselt ja seda saab minu meelest teatud osas ka Merili Heinaloo tööst lugeda, just nimelt seda, et kuidas ta nagu neid läbi viis ja mida ta arvesse võttis seal. Hea on see, et siis me oleme nagu ühiselt mingisuguses ajas ja kohas ja meil on võimalik nagu kohe üksteisele reageerida, me oleme fokusseerunud sellele tegevusele, aga teiselt poolt muidugi jälle, et seal võib olla uurija jaoks pisut keeruline. Näiteks, kui te olete üldse vaadanud, kuidas kirjalik kommunikatsioon toimib, siis seal on nii lihtne teha vigu, et sul on lihtne tunduda järsk, kui sa tegelikult ei tahtnud olla järsk, sul on üsna lihtne mitte aru saada mingisugustest intertekstuaalsetest viidetest, mis on sellele subkultuurile omased, sa ei tea lingot, sa ei tea slängi, sa jääd kuidagi nagu maha, võib-olla on tempo väga erinev, et sina trükid hästi kiiresti, tema hästi aeglaselt või vastupidi, tema hästi kiiresti, sina jube aeglaselt. Et seal võib igasuguseid ebakõlasid tekkida. Selleks, et ebakõlad ära hoida, tasub kõigepealt lihtsalt leppida kokku. Et kes olen mina, kes oled sina, kuidas sa tahaksid, et me siin suhtleksime? Suured algustähed, mitte. Punktid, komad, mitte. Kirjavead välja, mitte. Et oleks nagu kõik need barjäärid, mis inimestel võivad tekitada sellist nagu halba enesetunnet, olles selles intervjuu situatsioonis, et issand jumal, mul jäi kirjaviga sisse näiteks. Et kui sa need pinged maha suudad võtta, siis võib kirjalik intervjuu ka üsnagi selline spontaanne lõpuks välja kukkuda ja peaaegu nagu suuline vestlus täitsa. Ja minu meelest on need sünkroonsed kirjalikud veebiintervjuud hästi head ka selle jaoks, et kui see on raske teema, et see inimene tõepoolest saab jaksu sellest, et ta ei pea vahtima otsa oma teadlasele. Et tal on võimalik, kui ta on väga häbelik inimene, mõni inimene suuliselt ei tunne ennast mugavalt eneseväljenduses, siis kirjalik formaat on just nimelt talle. Tulles tagasi selle kirjutamise slängi juurde, et siis uurija kindlasti peaks vältima seda, et sa nagu hakkad teesklema, et sa kuulud mingisse kommunikatsioonikultuuri, kuhu sa tegelikult ei teeskle. Olgu siin meile hoiatavateks eeskujudeks kõik need telereklaamid või mis iganes reklaamid YouTube'is on neid ka liigutatud enne klippe, kus on reklaamitegijad üritanud noorte slängi nagu kuidagi kätte saada. Et see on alati pisut piinlik, kui inimesed, kes ei kuulu mingisse gruppi, üritavad käituda nagu selle grupi liikmed. Ja siis kõige levinumad on sünkroonsed suulised veebiintervjuud, mida pikka aega kutsuti Skype'i intervjuudeks, sest et alati kasutati Skype'i. Tänaseks on Zoom tõenäoliselt Skype'ile kandadele astunud ja me enam nagu Skype'i intervjuu selle kohta ei ütle. Ja üldse ärme ütle platvormi põhiselt, sest see on bränditud nimetus. Räägime neist kui sünkroonsetest suulistest veebiintervjuudest. Need on siis põhimõtteliselt videokõned, kus me lepime kokku, et saame see kell seal ja seal kokku ja siis me istume Zoomis või mis iganes platvormil ja saamegi üksteisega nagu vahetult, kuigi vahendatult rääkida. On võimalik kiiresti reageerida. Inimene, kes osaleb, saab olla oma turvalises ruumis. See on üldse nagu kõikide veebiintervjuude suur pluss on see, et sa ei vea teda kuskile tema jaoks ebaloomulikku keskkonda. Sest näiteks laste ja noortega tehakse väga sageli intervjuusid koolis. Pärast tunde võetakse klassiruumi, istutakse maha, räägitakse juttu. Tegelikult on klassiruumi kui füüsilisse ruumi on sisse kirjutatud nii palju võimusuhteid, mis võivad väga mõjutada seda, mida inimene üldse räägib. Kui sa lähed inimesele koju ja sa oled võõras inimene selles ruumis, siis seal on võimusuhted, mis võivad väänata seda, kuidas inimesed räägivad. Aga veebiintervjuude puhul on väga sageli inimesel ikkagi võimalus ennast paigutada füüsiliselt sinna, kus tal on hea olla. Seal, kus ta tunneb ennast turvalisena, seal, kus tal on piisavalt vaikust ruumi ja tõesti turvatunnet, et mingisugustest teemadest rääkida. Miinus on muidugi see, et see on sageli kodu ja see tähendab, et erasfäär ja uurimisväli on omavahel seotud. Näiteks, kui mina annaksin sulle intervjuud ja mul jookseks laps uksest sisse ja ütleks, ma lõikasin noaga näppu, siis meie intervjuu oleks läbi, sest ma jookseks oma last aitama. Et siis sellisel juhul selliseid muid teemasid ja nende sisse sõitmiseid võib päris palju olla.
lihtsalt see oleks see olnud, et kus ma oleks öelnud, vabandust, nüüd ma lähen, mul laps on hädas, klõnks ja oleks korras, peaks leppima uue aja tõenäoliselt. Aga neid selliseid segamisi võib veel olla. Näiteks ma olen poole vastamise peal ja mul keegi pereliige midagi teeb taustal on ja mul mõte hajub. Mul läheb lugu meelest ära, mis ma tahtsin sulle rääkida. Ja jällegi on sinu uuringu tulemused saanud mõjutatud. Aga loomulikult kvalitatiivsete meetoditega ma loodan, et te olete selle õpibloki juba läbinud, et selline objektiivsuse iga hinna eest tagaajamine ja kuidagi nagu võltsimine isegi. Sellel ei ole kvalitatiivsetes meetodites kohta. Inimesed ongi ebaobjektiivsed, emotsioonid, mis iganes mõjutavad kõike, kuidas me vastame kvantitatiivsetele küsimustikele, kuidas me vastame intervjuudele ja objektiivsus on selline teatud mõttes nagu ideoloogiline konstruktsioon, et selline ideaal, mille poole kogu teadus peaks pürgima. Aga olgem ausad, kui me tegeleme inimestega ja me püüame mõista seda, et kuidas inimene mõtleb või millised kogemused tal on või kuidas ta nendest kogemustest on aru saanud, objektiivsed mõõtmisriistad jäävad siin natukene niimoodi nagu dinosauruse käed, sellised väikesed, tublid, aga lühikesed. Nii, lähme edasi. Me oleme rääkinud need 4 põhitüüpi ära. Nüüd, et millised keskkonnad sobiksid? Ja vastus on see, et kus iganes sinu osaleja või osalejad ennast mugavalt tunnevad. Ja neid keskkondi on päris palju. Mida ma ei soovita on see, et hakata õpetama oma osalejatele täitsa nullist täiesti uusi keskkondi. Vahetevahel võib-olla see on vajalik, näiteks fookusgruppide läbiviimise juures ja kui on hästi motiveeritud osalejad, kes päriselt tahavad väga-väga osaleda selles uuringus, aga üldiselt võõrast keskkonda ma ei soovita käsu korras ära õppida oma osalejatel, sest milleks? Me saame hakkama nende platvormidega, kus nad niikuinii tegutsevad. Muidugi teaduseetika seisukohast eraldi plokk selle jaoks kindlasti. Tuleb vaadata ka, et millised on turvalised, kuidas andmeid hoida, kuidas neid sealt ära tõsta, kuidas krüpteerida ja kõik nii edasi. Aga jah, vaadake, küsige inimestelt endilt, kus nad muidu tavapäraselt liiguvad ja tegutsevad ja uurige ja puurige, et siin on lihtsalt mõned nendest keskkondadest, mida on võimalik kasutada ja mida on kasutatud erinevates uuringutes. Loomulikult, kui te vaatate seda videot, ma ei tea, mõne aasta pärast on ju siis nii mõnedki neist on juba muutunud, aga küllap te need üles leiate kas või siis, kui te googeldate, et ma ei tea, focus group platforms või mida iganes säärast. Ma usun, et sellega te saate hakkama küll. Et võtta veel kord kokku plussid ja mõnda asja veebiintervjuude puhul nagu eraldi rõhutada on see, et seda ma ei öelnud, kui odav on, sest et tõepoolest, kui palju aega, raha ja ressursse on kulunud transpordile, et ma sõidan oma intervjueeritavate juurde. No näiteks suhteliselt tavaline oli see, et kui sul oli ikkagi vaja mingite Taani ekspertidega intervjuusid teha, siis sõitsid Taani ja tegid nendega intervjuusid. Ja kõik need kulud, mis sinna juurde käisid, ka sealhulgas nagu see ökoloogiline jalajälg ja nii edasi, et see oli väga kulukas. Tänasel päeval, kui mul oleks vaja Taani ekspertidega intervjuusid teha, ma isegi ei mõtleks. Esimese ringi intervjuud teeks kindlasti veebis. No absoluutselt ja ma algusest peale planeeriksingi selle nii. Transkribeerimine ka. Väga paljude kirjalike tekstidega on see palju odavam ja tegelikult olgem ausad, ka kõnetuvastussüsteemid on läinud paremaks. Kõnetuvastusprogramme leiab mitmeid, Eesti on väike keeleruum, muidugi sellepärast meil on natukene nagu kehvemas seisus omadega, aga meie teadlased ka teevad päris palju tööd selle nimel, et see saaks teistmoodi olema. Mõnigi kord on see meetod just nimelt sellepärast, et aeg ja ruum ja reisimine ei ole enam nagu suured teemad, on see meetod palju kiirem. Eks mul on tõesti võimalik, ma ei tea, Kambodža digiaktivistidega teha intervjuud sellel nädalal, kui neile aeg sobib. Mitte, et nüüd ma sain mingi maikuus, ma saaks tulla teile ei sobi, siis olgu, siis teeme augustis. Vaid meil on tõesti võimalik väga kiiresti leppida kokku andmekogumiseks vajaminevad sellised ühised ajapunktid näiteks. Või mitte ühised ajapunktid, asünkroonseid lähenemisi kasutada. No siis ma juba lugesin teile need sõnad peale, et need võivad natuke pikemale minna, aga sellegi poolest. Kui siit veel midagi rõhutada, siis see, et me oleme ekraanide poolt üksteisest eristatud või eraldatud, teatud mõttes võtab ka ära mõningaid teisesuse tunnuseid.
No näiteks need, et milline sa välja näed, milline sa oled, millises soos sa oled, milline kehaehitus sul on, kuidas sa lõhnad, millisest autost sa välja astusid, kui sa tulid intervjuule, igasugused sellised sotsiaalse staatuse visuaalsed märgid tagaplaani. Kui ma teeksin siin intervjuud, siis ma tõenäoliselt ei teeks seda selle taustal, sest see on ka teatud mõttes selline sotsiaalse staatuse marker on ju, et mul on siin väike erialane raamaturiiul, Ukraina lipp ka näiteks on ju, et kui ma Vene aktiviste, kes tingimata võib-olla ei toeta, tahaksin intervjueerida, siis ma tõenäoliselt ei jätaks seda taustale neutraalse uurijana, aktivistina ja nii edasi, et ma pigem otsiksin sellise väga neutraalse tausta, kus ei oleks liiga palju segavaid faktoreid, et kontrollige alati see ka üle. Siis jah, ma tegelikult ei alahindaks ka seda, kui oluline on see, et me oleme saanud teadlastena oma ökoloogilise jalajälje väiksemaks. See, et me ei lenda intervjuudele enam, et ma ei lähe nagu ma ei tea, teisele pool maakera, sellepärast, et mul on intervjuusid vaja läbi viia. Et see on tegelikult päris märkimisväärne. Ja ma arvan, et selles seisus, kus planeet praegu on, et iga väike asi aitab. Seega siin on võib-olla selliseid suuri moraalseid kaalutlusi ka, mis annavad meile mõned plussid. Miinuste poole pealt pange kindlasti vaim valmis, ikka juhtub mingisuguseid tehnilisi viperusi ja kas sa kuuled mind, ei, ma ei kuule sind, oi, sa hakid ja kõik nii edasi, et endiselt ikka veel 2022 aastal ja edaspidi ka tõenäoliselt neid asju ikka ette tuleb, aga sellega tuleb lihtsalt arvestada. Siis see kehakeel ja mitteverbaalsed suhted ja selle puudumine on hästi oluline just selliste teemade puhul, et kus sul on oluline saada aru, kuidas inimene mingisse teemasse suhtub või kas ta tahab sellest rääkida. Näiteks kui inimene kirjutab, siis ma ei näe seda, et ta just tõmbas nagu eemale kehaga. Vaadake, intervjuu situatsioonis on kehakeelel hästi suur roll, et kas inimene läheb nagu hakkab kõlkuma ja läheb nagu eemale sinust või siis ta naaldub lähemale, et ta nagu tahab rohkem rääkida ja kuulata. Kas tema kehakeel, mis muidu tavapäraselt sa näed, et inimene räägib niimoodi väga animeeritult, aga siis ühel hetkel mingi teema juures hakkab nagu niimoodi ennast kinni lukustama. Jalad lähevad laua all risti ja käed lähevad risti ja see ei ole tema jaoks tavapärane. Et siis sa ei saa oma käitumist modifitseerida selle pealt. Näiteks, et sa oled midagi väga traumaatilist puudutanud inimese jaoks. Et need väikesed sellised mitteverbaalsed momendid on tegelikult intervjuu situatsioonid hästi olulised ja veebis nad ei pruugi nagu üldse esile tõusta. Jah, kirjutamise puhul on need probleemid ka, et inimesed võib-olla ei oskagi kirjutada väga nagu, ta loobub mingisuguste sõnade kasutamisest, sest et ta ei tea, kuidas seda kirjutada. Ta tahaks öelda näiteks, geniaalne, aga ta ei ole kindel, kas see oli K või G-ga, tal on mingisugune error peas tekkinud ja siis ta loobub selle sõna kasutamisest. Võib ka minna muidugi EKIsse vaadata üle, aga seal võib tekkida väga üllatavaid barjääre selliste veebikeskkondade puhul. Ja jah, ma arvan, et kõik olulised asjad on välja toodud. Lisaks võite loomulikult lugeda neid lisamaterjale, mis on juures. Et need peaksid olema sellised esimesed soovitused ja esimesed mõttekohad, mida kaaluda, kui sina planeerima oma uuringut. Võib-olla sa ei taha üldse teha üks-ühele intervjuusid, vaid sa tahad teha rühmaintervjuud. Ja palun tee veebiintervjuusid, fookusgruppe võiks ka palju julgemalt vist kasutada. Et nüüd on juba tulnud neid igasuguseid uuringuid juurde, aga taaskord, kui ma siin mingi paar aastat tagasi üritasin teha ülevaadet, et kus on mingisuguseid meetodeid kasutatud, siis oli väga selge see, et nagu ega fookusgruppe nagu eriti ei kasutatud veebimeetoditena. Siin on mõned, ma olen siia ka välja toonud, et fookusgruppe ja just nimelt neid näiteid, mis siin on. Fookusgruppide puhul peetakse veebi suureks plussiks selle, et sa saad inimesi värvata juba eksisteerivatest gruppidest. Ehk siis sul on võimalik paluda inimesi oma uuringusse mingisugustest kindlatest, näiteks Facebooki gruppidest, kindlatelt Instagrami account followerid, jälgijatelt või kust iganes, kus on juba kogukond olemas.
Ja see tähendabki, et need inimesed, kes on võib-olla täiesti võõrad inimesed, nad ei tunne üksteist, aga neil on midagi ühist ja nad juba töötavad grupina nagu tsipakene paremini kui päris võõrad inimesed. Et need 2 näidet siin võite pausile panna ja korraks siit lugeda. Üks nendest räägib siis 3. kultuuri lastest. Näiteks, ma ei tea, kui üks pereliige on militaarvaldkonnas töötav ja kolib palju või samamoodi tegelikult kõrghariduses. Akadeemia on samamoodi selline, kus võib-olla peavad vanemad palju kolima ja siis lapsed on kõikidest kultuuridest lahti haagitud. Natuke aega elasid siin, natuke aega seal. Seda tüüpi üleskasvamise mustritele siis viidatakse, et need on third culture kids põhimõtteliselt. Ja teine on siis siin suitsetamise ja LGBTQ+ siis kogukonna noorte fookusgrupiga. Hästi põnevad, soovitan lugeda. Kui te teete asünkroonset rühma intervjuud fookusgruppi, see tähendab, et seate kuskile mingi foorumilaadse, mingisuguse jututoalaadse koha üles, kus inimesed siis saavad vastata ja eristuda mingitesse alateemadesse näiteks, siis seal peaks küll suht aktiivselt hoidma silma peal, sest oleneb teemast, aga võib juhtuda niimoodi, et lähete magama, hommikul ärkate üles, ma ei tea, svastikaid lendab ja kõik sõimavad üksteist seal. Asi läheb käest ära väga kiiresti kirjalikus kommunikatsioonis. Seega võib-olla võtta mõned moderaatorid ja jagada ära teatud ajavahemikud, millal keegi hoiab silma peal, et seal asi käest ära ei läheks. Sest fookusgrupi suur pluss on see, et sa ei pea nagu nii aktiivselt olema selles vestluses sees, nagu näiteks üks-ühele intervjuus. Sa lased osalejatel omavahel rääkida ja vaatad, mida põnevat sealt tõstatub. Ja siis natuke nügid siin ja seal. Aga jah, see tähendab ka seda, et asi võib täiesti käest ära minna, kui sa ei ole nagu olemas moderaatorina seal. Kirjalike puhul transkribeerimine juba tehtud, see on väga suur boonus, sest kui arvestada, et fookusgrupi transkribeerimine on väga laias laastus 1 tund, juttu võtab 10 tundi transkribeerimisaega manuaalselt, siis see on päris suur abi, kui see on tehtud. Ja seal on palju põnevaid uusi võimalusi, mida veel ei ole kasutatud. Taaskord võite siin vaadata neid näiteid ka, aga minu jaoks on kõige põnevamad on muidugi need, kus on üldse kasutatud fookusgruppide läbiviimiseks, mitte Zoomi või ma ei tea, mingisuguseid foorumi, alafoorumeid, vaid pigem on fookusgruppe tehtud mingisugustes põnevates kohtades, kus inimesed niikuinii juba on olemas. Näiteks ongi, siin on Minecrafti näiteid, Simsis on tehtud fookusgruppe, Second Life'is, World of Warcraftis, viimasel ajal. Ma ei tea, kas see vormistati uuringuks ka ära, aga ma tean, et töökultuuri uuriti Red Dead Redemptionis, kus siis töökaaslased said seal kokku ümber lõkke ja rääkisid nagu muid jutte ka. Nii et ühesõnaga on võimalik kasutada väga huvitavaid keskkondi, kus on võib-olla see kehalisuse tunne, see, et on mingi avatar, on nagu keegi, kellega ma räägin, võib tekitada täitsa uusi selliseid grupidünaamilisi mingeid nüansse, mida jällegi tasub väga lähedalt vaadata. Aga idee jälle selles, et ära kutsu inimesi täitsa võõrastesse kohtadesse. Nüüd viimane alateema. Projektiivtehnikad. Projektiivtehnikad on siis sellised võtted, sellised tüüpülesanded, natukene teistmoodi mõtlemise kutsed, kus inimesel palutakse sellest samast teemast, mis on teie huvi orbiidis, mõelda pisut teistmoodi. Et see inimene, kes osaleb, saaks mõelda näiteks visuaalselt, et ta kasutaks nagu teistsuguseid ajuosasid ja hakkaks sulle rääkima lugusid jälle. Sest et kui sa saad inimese lugusid rääkima, kui sa saad inimese kuidagi teistmoodi teemadele mõtlema, kui lihtsalt verbaalselt vastates, siis sa saad võib-olla sügavamaid vastuseid. Näiteks sõnalised assotsiatsioonid, et sa annad mingisugused sõnad ette ja küsid inimestelt, mis see esimene sõna on. Ja siis te saate pärast rääkida selle üle, et miks see sõna sulle pähe tuli, et kas on mingisugused teised sõnad, kes järjekorras olid siin kuskil ootasid, aga sa said nagu selle sõna suust välja või mis iganes. Seal on nagu võimalik väga põnevaid selliseid nüansse leida. Lausete lõpetamine, kus sa ise mõtled ette oma uurimisküsimustest tulenevalt mingisugused laused, mille puhul sa tahaksid teada, et huvitav, kuhu see inimese mõte nagu esimesena jookseb. Või siis rühmitamisülesanded, mida veebis on drag ja drop või see lohistaja vabasta, ma ei tea, kuidas seda eesti keelde tõlgitakse, drag and drop. Jah, vabandust, ma jäin kinni. Peate kahjuks selle eesti keelse vasta ise välja otsima. Lohistaja.
ma ei tea, jätta. Okei, no igatahes, et selliseid rühmitamisülesandeid on võimalik teha veebis võib-olla isegi paremini kui lihtsalt paberilipikutega kuskil laua peal, mida on tavaliselt tehtud füüsilises ruumis toimuvates intervjuudes projektitehnikatega. No, et sul on mingisugused kaardid, mida on vaja sortida või hierarhiatesse panna või kuidagi mingile skaalale paigutada teatud kohtadesse. Aga iseenesest sellised ülesanded on väga-väga ägedad. Kui sa näiteks tead, et inimesed kasutavad ma ei tea, digiaktivismil 10 peamist strateegiat, on ju, siis sa paned need 10 strateegiat erinevatele kaartidele ja ütled, et palun järjesta nagu selles järjekorras, et millest on kõige rohkem kasu. Ja siis inimesed saavad seal, ma ei tea, kaarte sorteerida. Näiteks, no, ma ei tea, Q-metodoloogia on selle veel spetsiifilisem edasi arendus, aga nad on hästi-hästi nagu head elavdajad, sest et inimestele meeldib mõelda natukene teistmoodi juba, kui nad on 40 minutit sinu intervjuus osalenud ja hästi palju rääkinud, siis võib-olla selline natukene nagu modaalsuse vahetus võib anda nende ajule ka võimaluse mõelda sügavamalt ja teisiti asjadele. Siis populaarsed on näiteks personifitseerimisülesanded, et kujutle ette, et ma ei tea, mingid sotsiaalmeedia võrgustikud oleksid inimesed, kujutle ette, et riigid oleksid loomad, kujutle ette, et see oleks see. Ja siit ongi, miks niimoodi küsida on see, et sa saad sealt kätte stereotüüpe, sa saad sealt kätte üldistusi ja sa saad kätte need kõige nagu sellised domineerivamad karakteristikud, mida nad võib-olla jutu sees lihtsalt kirjeldades. Venemaa on selline või et ma ei tea, mingi Facebook on kuidagi ahne minu andmete osas. Et sa ei pruugi saada neid igasuguseid detaile kätte, sa saad mingid nagu suured jutud küll, aga detailid võivad tulla projektiivtehnikatega kiiremini ja paremini välja. Ja siin on igasuguseid meetodeid veel, mida saab panna oma intervjuu kavadesse või fookusgrupi kavadesse sisse. Üks vägev meetod on veel näiteks, näed, lohistaja aseta. Vabandust, see oli mul tänane kokkujooksmise moment. Aga üks äge asi on täpselt siin see joonis, mida te näete. Et seda kutsutakse blob tree ja blob tree'd kasutatakse nii sellises igapäevapsühholoogias kui ma ei tea, haridusteadustes ja laste õpetamisel, aga ka uuringutes, kus on võimalik siis näiteks küsida inimestelt, kuidas sa ennast täna tunned. Vali üks nendest figuuridest, mis võtab kõige paremini kokku selle, kuidas sa ennast täna tunned. Ja kui ta muidu nagu vastaks sulle, et ma ei tea, normaalselt on, siis nüüd ta näiteks äkki ütleb sulle, et ta on see tüüp, kes siin seda puud kallistab või sellel esimesel, teisel kõrgel oksal. Et siis sa saad juba küsida, et okei, et ta hoiab sellest puust kinni, et mis see sinu puhul tähendab näiteks. Et sa saad minna mingite detailide juurde, mida ta võib-olla verbaalselt kohe välja ei ütleks. Seda blob tree'd on näiteks kasutatud ühes värskelt emaks saanud inimesed, kes on kogunenud teatud veebigruppidesse. Selles online fookusgrupis on seda huvitavalt kasutatud. Sellele viide on minu selles peatükis, mis on selles raamatus ja mille ma panen teile ka lisamaterjalina siia juurde. Nii. Nüüd on mõned küsimused, mis tuleks enda jaoks selgeks mõelda, enne kui sa hakkad tegema sellist uuringut. Mõtle, kas, mil määral ja kui palju on inimestel vaja anonüümsust ja konfidentsiaalsust ja kuidas sina saad seda tagada või teha vähemalt endast kõik, nagu, mis sa suudad ja saad, selleks, et inimesed tunneksid ennast hästi turvaliselt, et nad ei peaks muretsema selle pärast, et äkki keegi piilub, äkki andmed lekivad ja äkki on mingi väärkasutus toimub. Ja siin mul ei ole teile õigeid ja häid vastuseid. Mul on nagu natukene kirjandussoovitusi, aga üldiselt on see, et hästi põhjalikult rääkida läbi andmed, andmekasutus ja meie omavahelised suhtlusreeglid. Samuti võite kaaluda teatud anonüümsete vastajakontode loomiseid või kasutada neid platvorme, kus ongi nagu võimalik sul ühekordse koodi alusel sisse logida, niimoodi, et inimene ei peagi oma nime ega midagi üldse ütlema. Nii saab teha ka muide häälintervjuusid, ajakirjanikud kasutavad anonüümsete whistleblower või nende vilepuhuja allikate puhul näiteks selliseid platvorme. Uurige, leiate need kindlasti üles. Ja just nimelt selge kommunikatsioon, mida sina uurijana või sinu uurimisrühm teete selleks, et info ei lekiks ja ma ei tea, keegi ei häkiks. Samuti, kui sa teed kirjalikke veebiintervjuusid just näiteks e-mailidena, siis ma eeldan, et te kõik olete ühel või teisel hetkel olnud selles reply all katastroofis, kus keegi on pannud edasi kirja, mis tegelikult ei pidanud kõigile minema. Et andke enda poolt kõik, et uuringu situatsioonis midagi sellist ei juhtuks. Sest et kui keegi on sulle just rääkinud, ma ei tea, mingi lapsepõlve traumadest on ju, ja siis sa kasutad seda põhja, et saata kõigile uus küsimus. See, ma arvan, see on väga halb asi, millele mõelda isegi.
Ja lisaks videote puhul, just eriti videote puhul, kus on inimeste tähelepanu siis, kui nad on kuskil videokeskkondades? Kuhu nad vaatavad, on ju? Tavaliselt inimesed vaatavad ise ennast, sest me oleme egomaniakid ja see ei ole absoluutselt mingisugune kuidagi hukkamõistev ütlemine või kuidagi, et häbi sulle. Ei, me kõik olemegi, see on psühholoogiliselt nagu selline meile omane, et kui ma näen iseenda kujutist kuskil, siis mind tõmbab selle poole. Me oleme narkissosed kõik. Et ühesõnaga, siin on igasuguseid selliseid asju, mida me oleme harjunud tegema videotes. Vabandust, siin on palju teksti, aga ehk saate hakkama. Et ühesõnaga, ühelt poolt on nagu see, et minu tähelepanu on võib-olla endal, et ma vaatan ise ennast vastamas ja siis ma ei mõtle niivõrd sellele vastusele, kuivõrd sellele, et kuidas ma välja näen siis, kui ma seda asja sulle räägin. Ja ma ei ole kindel, kas see on alati nagu abiks või on see pigem nagu äkki barjäär kuskil. Või siis näiteks ka mina uurijana, et kui ma vaatan ise ennast sind kuulamas, siis mu tähelepanu tegelikult ei ole ju sinul. Kuigi võiks ju olla. Muidugi variant on see, et sa saad panna ise ennast peitu. No, et sa näedki oma ekraanil ainult teise inimese kuva, isegi Zoomis on see ju võimalik. Siis tekib jälle see probleem, et siis, kuna sa ei ole minuga ühes füüsilises ruumis, siis ma nagu natuke unustan ära, eriti kui ma ennast ei näe ka, siis ma unustan ära, et minu füüsiline keha võib teha spontaanselt asju reaktsioonina sinu jutule. Näiteks silmi pööritada, kui sa ütled midagi sellist mulle intervjueeritavana, millega ma väärtusmaailmas nõus ei ole. Ja kui ma siis ei näe ise ennast ja ma olen ära unustanud, et jah, õigus, ma olen ka siin, on ju, mitte lihtsalt arvuti taga, siis ma võin teha täitsa kogemata nüüd. Ja kujutage ette, siis on ju, see võib intervjuu kohe nagu ära rikkuda. Et kõik sellised asjad tasuks enda jaoks teadvustada, saada aru sellest, lõpuni ei ole võimalik neid kõiki asju välja rookida, aga olgu siis nii, on ju. Ja samuti jah, tõelist silmsidet on ju raske luua, sest et kui ma vaatan näiteks, kui me oleksime praegu Zoomis ja mul oleks see kaamera pilt oleks siin, nagu ta mul tavaliselt on, et kui ma Zoomis annan loenguid, siis ma seadistan, panen niimoodi, et mul on see inimeste videopildid on mul nagu slaidide peal ja nad asuvad umbes siin. Nii et kui ma vaatan nagu kellelegi otsa, siis ma vaatan niimoodi. Aga sa ju saad aru, et ma nagu videopildi jaoks ei vaata ju sulle otsa, sest et selleks, et sulle päriselt otsa vaadata, ma peaksin vaatama siia. Aga siin ei vaata mul ühtegi nägu vastu. Nii et siis ma peaksin nagu hullult pingutama, et ma vahin seda kaamera silma selle asemel, et vaadata sinu nägu, kui sa räägid näiteks. Et see on ekraani kommunikatsiooni selline suur probleem. Seal on sellised väiksed ebakõla. Seega, see kõik tasub enne lihtsalt läbi mõelda ja samamoodi ka sellele, et kuidas inimesed ennast esitlevad päriselus, erinevates situatsioonides, kontekstides ja päriselus, mis toimub veebiplatvormidel, sest päriselu on igal pool. Ehk siis veebis ja füüsilises maailmas, millised rollid lähevad kokku, millisena see inimene ennast esitleb, kellena ta tuleb sinu juurde intervjuule. Et need võivad olla väga erinevad, aga see ei ole ainult veebi intervjuude teema. See on väga paljudel erinevates tavalistes situatsioonides ka. Ja kokkuvõtteks julgustavaks julgen ma öelda, et mul on hästi hea meel selle üle, et kui vanasti, kui veel paar aastat tagasi oli niimoodi, et inimesed nagu tahtsid intervjuusid teha ja kui mingil põhjusel ei olnud võimalik kokku saada, siis oli nagu hea küll, teeme siis neid veebiintervjuusid, okei. Et see oli nagu selline varuvariant. Siis tänaseks ma olen juba näinud väga palju selliseid uuringuid, kus ongi nagu algusest peale planeeritud asi veebi, kasutades ära kõiki veebi plusse ja miinuseid arvesse võttes ka. Et ma arvan, et see on ülimalt hea, et nii-öelda tagavara variandist, sellisest variandist, mis nagu kui kuldstandardit näost näkku toimuvat sellist üksteise intensiivset vaatamist ja intervjueerimist, et kui seda ei saa, siis hea küll teeme veebis. Et ma arvan, et niimoodi me oleme palju targemad, kui me kasutame algusest peale oma uuringutes ainetes ära veebiplatvormide võimalusi ja võtame arvesse neid piiranguid. Olgu, aitäh teile, et te kuulasite ja loodetavasti näeme juba varsti.